Madu Yesu Hkristu hta sha n re ai mahkra hte gaw, kaman lila, kaman lila rai nga ai. Hpa majaw nga yang, shinggyim masha ni nga pra sa lam magam bungli ingam kaji kaba mahkra hte a akyu malu hpe gaw, mahtai jaw ya na matu lit la ya na gaw kadai ta? A lu wunli chyeju hpring ai madu manap nhtoi rai nga u ga, dai hpawt, anhte KBC Muna Online TV manap hprim hpram lamang kaw nna kalang bai tsawra ai nu wa hpung sha nji ban yawng hte manap mungga bai chyawm hkam la, chyawm garan kachyan lu na re majaw, Yehowa Karai Kasang a mying sang hpe shawng shakawn ai hku re. Nu wa hpung sha ji nban yawng hkra hte ngwipyaw manap hta Madu hte rau kabu gara asak hkrung hkawm sa lu ai nhtoi rai nga u ga. Shawng nnan mungga langai hpe shawng hti na hku re. Kolose ni kaw shangun dat ai laika, daw kaba 1 kaji 16, 17. Kaning rai nme law, sumsing lamu hte ginding aga hta yawng mayawng hte gaw, mu lu ai hte n mu lu ai hte hpe rai timung, hpa hkawhkam tingnyang munggyi aya, du aya hte ahkang aya hte hpe rai timung, shi hta e hpan tawn da nga sai. Arai yawng mayawng gaw shi a jaw e mung, shi a matu mara mung hpan tawn da nga sai. Shi gaw yawng mayawng a shawng na rai nga ai hte, yawng mayawng gaw shi a majaw grin nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni Madu Yesu Hkristu a shaning, Yesu Hkristu a shata, Yesu Hkristu a shani, Yesu Hkristu a manap rai nga mali ai. Dai hpawt manap hprim hpram online mungga ga baw gaw, Hkristu hta ngu ai ga baw hte anhte chyawm n-gun la sa wa na matu re. Mungkan ga ntsa nga pra nga anhte shinggyim masha yawng hkra hte a asak hkrung hkawm sa lam mahkra gaw, anhte hpaji ningli sara wa mungga hta matsun madun da hte maren, Madu Yesu Hkristu hta sha n re ai mahkra hte gaw, kaman lila, kaman lila rai nga ai. Hpa majaw nga yang, shinggyim masha ni nga pra sa lam magam bungli ingam kaji kaba mahkra hte a akyu malu hpe gaw, mahtai jaw ya na matu lit la ya na gaw kadai ta? Dai ni, manap a madu, shata a madu, nhtoi a madu, shaning a madu rai nga ai, Hkristu chyu sha re majaw rai nga ai. Dai re majaw, Hkristu hta yup rawt wa ai ni, Hkristu hta nhtoi nnan de hkawm sa wa ai ni, Hkristu hta amu magam bungli shen ja sa wa ai ni, anhte rai na matu gaw, grai ahkyak ai rai nga mali ai. Dai ni du hkra mungkan ndai naw nga nga grin nga ai mahkra hte mung, gade e wa hkang tawn, gade e wa jum tawn, gade e wa lit la tawn ai ta? Madu Yesu Hkristu shi sha rai nga ai. Hkristu a jaw ai sha dai ni, anhte mungkan masha yawng hkra hte gaw naw asak hkrung nga lu, naw pra nga lu, naw galaw gun hpai nga lu ai lam re ngu na, nu wa ni hpe n-gun jaw mayu hku re, shadum hkrang mayu hku re. Shingran laika daw kaba 22, kaji 12 hta, Madu Yesu Hkristu gaw, shabrai gaw ngai lang da nga nngai, da. Yesu gaw, Hkristu gaw shabrai gaw ngai lang da ai. Gade a shabrai mi? Dai ni, jahpawt jau jau akyu hpyi ai ni, jahpawt jau jau bungli galaw ai ni, amyu a matu, mungdan a matu, sasana magam bungli a matu, htaw kaning kanang bungrim bumga i, gara shara kaw mi rai timung, dai ni kadai n mu ai hku mung, mu ai hku mung, kadai chye ai hku mung, n chye ai hku mung, yawng a matu shakut sharang nga ni, shakut shaja nga ni, kashu kasha ni matu, mungdan a matu, sasana magam bungli matu, shakut shaja nga ni, law law nga ai. Tsinyam tsindam ru yak jam jau hkrum hkra ni, law law nga ai. Dai ni yawng hpe mu ya ai, chye ya ai, matsing da ya ai, shabrai majing jaw na gaw kadai ta? Hkristu rai nga ai. Hpa majaw nga yang, shi nan mahkra hte a, kaja ai, n kaja ai, galaw bungli mahkra hte lit la na wa gaw, anhte bungli madu ni gaw mahkra n lu chye yu la. Anhte magam hpawn ni mung mahkra hpe gaw n lu chye nang ai, i, n lu hkawn nang ai. Mahkra hpe mu mada ya gaw Hkristu rai nga ai. Hkristu shi lit la ai nga na nan, shi a mungga hta asan sha tsun da nga hku re. Ndai lam hpe myit dum na mung, dai ni manap hprim hpram mungga hkam la nga, nu wa hpung sha ji nban, anhte mung, gade e n mu ai, kadai n chye ai, ngai hkrai sha, ngai gade daram shakut ai, gade ram ap nawng ai, daw jau ai, garai hpyi si ba si nga lam ni hpe kadai n mu ya ma ai, n sawn ya ma ai, i, n matsing ya ma ai, ngu na nang myit kaji shara n nga ai. Hpa majaw, mani dai ni htawm hpang galoi mung ahkrung grin nga, kanang mung nga ai, kadai hpe mung mu nga ai, Yesu Hkristu gaw mahkra matsing masat da ya ai. Shabrai majing hpe ngai lang da nga ai. Aten du ai shaloi, shabrai majing hpe lit la ya na gaw, Hkristu nan rai nga ai. Dai ni kaga makam masham lam ni hta n re ni, kaja ai lam galaw jang, kaja ai de du na re, n kaja ai lam galaw jang, n kaja de du na re, nga rai timung, kadai wa mi lit la na mi? Dai na kaja ai lam, n kaja ai lam hpe lit la na kadai ta? Hkristu shi gaw lit la ya na matu re ai majaw, hkrung nga ni matu mung, si mat wa sai ni matu mung, lit la na matu Yesu gaw, Hkristu gaw, wudang ntsa kaw si hkam na bai hkrung rawt ai, hkrung nga madu re ai majaw, lit la ya madu re. Nang hte rau nga ai, yup wa yang mung, rawt wa yang mung, hpa baw amu magam bungli kanang e rai timung, Hkristu gaw rau rai nga ai, ngu ai hpe dai ni, nu wa ni, manap mungga hkam la nga ni langai hprai, hpa myit kaji shara n nga sha, Madu hte rau kabu gara asak hkrung na matu gaw, ahkyak dik ai lam rai nga law. Tsawra nu wa ni, Hkristu ngu ai Madu Yesu Hkristu gaw, sumsing kaw na Karai Kasang shangun dat ai wa, namman jaw hkam ai wa, tsun nga jang gaw, pahkam jaw ai wa, lit la ya ai wa re. Sumsing kaw na mungkan ga de, anhte shinggyim masha ni yawng a matu, ahkum ashan asai dagraw sa gaw Madu rai nga ai. Shi lema kaji hkritung e rawng ai na wa hpe lit la na majaw, lit la ai wa re ai majaw, shi gaw sharin hkrang dagraw ai. Ma chyangai hku asak hkrung ai, mahkawn shabrang hku asak hkrung ai, dinghku hta lit la ai. Hta n-ga na anhte magai dingla machyi makaw tsinyam tsindam hkrum nna, jahtum e lup ding lup wa gaw, i, si hkrung si dan de seng na Madu gaw, hpa n hkrit ra na matu, shi nan si dan ai, shi nan si du hpe awng dang hkrung rawt nna, pahkam jaw ai wa re. Dai ni majaw, Karai Kasang dat dat ai, Karai Kasang a kasha majing gaw Hkristu re. Shi nan a ma hkam ya ai, shi nan rau nga nga ai hpe dai ni, anhte langai hprai gaw hpa myit shut ai lam n nga sha, Karai a kasha hte rau asak hkrung na ahkyak ai. Shi gaw htani htana asak gun sa ai wa re, nang hpe galoi mung hkrung nga na matu, shi si hkam nna, na a matu asak jaw sai wa re. Hta n-ga nna, Karai Kasang a lapran anhte matu htinglu htinglai ya, pahkam gaw shi rai nga ai, Hkristu rai nga ai. Hebre daw kaba 13, kaji 8 hta, Yesu Hkristu gaw mani, dai ni, htawm hpang, galoi mung agrin nga Madu re. Tsun mayu ai gaw, dai ni nang hte nang hpe sha lit la ai Karai n re. Htaw lai wa sai ten hta na anhte kanu kawa kaji kawai ni, amyu a mungdan a kanu kawa ni, sasana magam bungli hta gun hpai wa, KBC a anhte kaji kawai ni, anhte hpe sasana sa galaw ai sara kaba ni yawng, buga hpung ni yawng a lit hpe la ya wa re. Dai ni hte rau nga Hkristu gaw dai ni nang hte rau nga ai. Hta n-ga na, ya ten hta anhte nga nga ai hpawt hpra ni, anhte kashu kasha ni hte mung kadai nga na mi? Dai si du hpe awng dang hkrut ai Hkristu gaw rau lit la ya, hpa majaw ngang mani dai ni htawm hpang galoi mung ahkrung agrin nga ai, ngu ai gaw, pahkam jaw ya lu ai wa re. Ahkrung nga ai Madu re ngu hpe, dai ni nang ngai gaw kam shut ai lam n nga sha, Hkristu hta hkrung nga na gaw ahkyak kaba re. Shi gaw madu ni madu, tsun nga jang gaw prat dingsa lit la lu ai, moi npawt mung shi re, Hkristu gaw jahtum mung shi re. Dai re majaw, nang ngai shangai wa kaw na jahtum du hkra, hta n-ga na htaw, sumsing chyeju hkam la na mahkra gaw shi lit la ai, ngu ai hpe, dai ni anhte kamsham let, asak hkrung na matu gaw ahkyak kaba rai nga ai law. Dai rai nna, tsawra ai nu wa ni, dai ni, Madu a manap hta, Madu a nhtoi hta, Madu a shata shaning hta, Hkristu hta anhte gaw asak hkrung hkawm sa ga, hpa myit hpa mang, hpa galaw ai lam rai timung, Madu rau rai nga ai, Madu lit la ya ai, Madu chye na ya ai, Madu karum nang nga ai, ngu ai hpe, myit hta myit mu myit hkut ai hte e, Hkristu hta asak hkrung ai nu wa hpung sha ni tai sa wa ga, Hkristu hta shabrai majing hkam la lu ai ni tai nna, dai Madu a mying sang hta awng dang ai nhtoi nnan de hkawm sa wa ai kashu kasha ni tai sa wa ga law, ngu na dai hpawt, KBC Muna Online TV manap hkrim hkram mungga hpe hpungdim dat ai hku re, yawng ngwi pyaw nga myit ga.